Jesus comes, the tempest power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. Once sat alone beside the highway begging. His eyes were blind, the light he could not see. He crushed his rage and shivers in the shadows. Then Jesus came and bade his darkness free. When Jesus comes, the tempest power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. From home and friend, the evil spirit drove him. Among the tombs, he dwelt in misery. He got himself as demon possessed him. And Jesus came and set the captives free. When Jesus comes, the tempest power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. Unclean, unclean, the leper cry in torment. They dig the dumb in helpless to the knee. The fever raged, disease has swept his victim. Then Jesus came and cast out every fear. When Jesus comes, the tempest power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. Some men today have found the Savior echo. They could not conquer passion, lust, and sin. Their broken heart has left them sad and lonely. Then Jesus came and wrapped himself within. When Jesus comes, the tempest power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Il ôte la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient s'établir. Un homme mendier, assis seul au bord du route, aveugle, il ne voyait la lumière. Saisis ses ayons, frissonnant dans le noir. Puis Jésus vint et chassa ses ténèbres. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Il ôte la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient s'établir. Éloigné des siens du toit par les démons, croupissant dans la misère au cimetière. Saisi par les démons, il s'est tailladé. Puis Jésus vint, libéra les captifs. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Il ôte la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient s'établir. Impur, impur, criez les lépreux inquiets. Soumis, pressé, Dieu ne l'a délaissé. Fièvre,
mirage, maladie prit sa victime. Puis Jésus vint et dissipa toute peur. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Pilote la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient s'établir. Aujourd'hui les hommes ont un puissant sauveur. Il pouvait vaincre passion, péché. Le cœur brisé, les ont laissés seuls et tristes. Oui, Jésus vint et s'établit en eux. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Il ôte la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient s'établir. Quand Jésus vient, la tentation est vaincue. Quand Jésus vient, les larmes sont essuyées. Il ôte la tristesse, remplie de gloire la vie. Car tout change quand Jésus vient.